Nosotros no tenemos registrado incidentes, afortunadamente son muy pequeñas inundaciones en ciertas calles, son alrededor que tenemos registradas 5 inundaciones que no pasan de las 4 o 5 pulgadas y son sobre todo en cruceros, que no es algo que tenga que protección civil preocuparse o hacer una alerta. Efectivamente, para hoy miércoles y mañana jueves tenemos ya 60% de probabilidad de lluvia, incrementó, ayer teníamos un 50%. Y para el viernes y sábado tenemos 30% de probabilidad de lluvia, entonces continúan las probabilidades de lluvia para todas las semanas y son altas las probabilidades. Las recomendaciones que hacemos es sobre todo a las personas que andan manejando, que respeten los señalamientos viales, que no se confíen, que moderen su velocidad, que anden con las luces encendidas y también que si identifican algún dique o algún arroyo que ya sea bloqueado o que tenga mucha basura, se comunican al 066 o directamente al departamento de bomberos para coordinarnos con servicios públicos y obras públicas para darle la limpieza que sea requerida.